Kua mū te tautōhito nāna i whakairo i ngā kupu ki wētahi o ngā waiata inamata o te ao Māori pērā i te hīmene rongonui He Hōnore. Nōnanahi tonu nei ka mate a Pīwai Te Mōrehu Tuhua, ā, e tiu ana ngā poroporoaki a te marea ki a ia i tēnei wā tonu. Hei te ahiahi āpōpō ka amohia ake te tūpāpaku o te uri o Ngāi Tūhoe ki Mātaatua marae i Rotorua Ki reira tīraha mai ai tae noa ki te ata o te Mane. Māringanui a Te Karere me te reo tātaki i ngā whakaahua mōna kai te kōputu taonga e puritia ana hei whakaute i te rangatira kua riro tītapu atu ki a Hinenuitepō. Nā mahi kapa haka, nā mahi waiata, ā, tērā pea i roto i ā rātou whakaaturanga, he, he wāhanga hei whakahoki i ētahi paina ki nā koroua, ki nā kuia, ā, mō ā rātou ākona mai i a mātou te hunga rangatahi. Ahakoa nui, ahakoa iti te toto kei roto i te tangata, me he mea nō Tūhoe koe, nō Tūhoe koe, nō Tūhoe katoa koe. He kaupapa pai tēnā, i te mea kei te puta mai rātou ki te iwi, ki te kōrero te iwi, ki te iwi, ko te iwi hoki kei te kōrero ki a rātou ā-kanohi. Rongo kōrero i a mātou e tupu ake ana i roto i tēnei rohe, ko te ingoa i whakahuahia ana i tērā wā ko Kurungaituku. Pai noa ki a tātou, he tūtakitaki i nā uri kei tawhiti e noho ana i te wāhi kotahi. He nui nā rōpū ka tū i tēnei rangi, hoi anō ko mātou ka tahi anō nui ka makere mai te atamira, ko mātou te rōpū tuatahi i tēnei ata. Ko te nui o nā rōpū ka tae mai i tēnei, tēnei rani, kei te whakatūtū rātou i runa i ō rātou marae e noho nei i Ruātoki nei mō tēnei rangi. Engari ko te putanga i pā kē mai i te whārua katoa. Ā, nō reira, koirā te kaupapa nui o te waiata Tātai Whakapapa. Ki taku Tūhoetanga e. E te rangatira kai te manu pirau a Tāne haere okioki atu ki ngā ringa mākohakoha a tō tāua kuia a Hinepūkohurangi.